Astagfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ولجميع أصحابه ولتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولجميع مشايخنا والمعلمين والأستاذنا والقراباتنا والقراباتهم وأمواتنا وأمواتهم ووالدينا ووالديهم وجداتنا وجداتهم، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، على ما مضى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومهم في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه: ومن علامتها أنها تكون لا حارة ولا باردة، وأن تطلع الشمس صبيحتها بيضاء ليس فيها كثير شعاع، ويندب أن يجتهد الشخص في يومها كما يجتهد في ليلتها. Dan setengah daripada alamat Lailatul Qadar, artinya tanda-tanda turunnya Lailatul Qadar, bahwasanya malam tersebut لا حارة, tidak panas, ولا باردة, dan tidak pula dingin. Malam tu panas kada, dingin kada. وأن تطلع الشمس صبيحتها بيضاء ليس فيها كثير شعاع. Dan bahwa timbul matahari waktu paginya, artinya subuhnya, siang, terang di sini. صبيحتها, terang. Tidak ada padanya banyak cahaya. Artinya صبيحتها بيضاء, itu cahayanya tu cahaya putih. Modelnya ada kita aja kuning lah, iyalah, model kakuning-kuningan kaytu nah. Ada ini kada jar sidin, matahari timbul, cahayanya terang, tapi terangnya tu model kaya kaputihan, model putih nah cahayanya. ليس فيها كثير شعاع, dan tidak ada padanya banyak cahaya. Cahayanya terang, putih modelnya, tapi kada banyak. Ya, nyaman ai lah modelnya tah. Panas kada jua, dingin kada jua. Itu tandanya. Ada lah sudah marasa? Hah? Nah, mulai 21 tadi ada lah nang kita. Kadada pang belum lah. Atau kita aja nang kada marasa kada tahu lah. Mungkin urang sudah ada nang marasa, ya kan? Karena Lailatul Qadar ini itu yang kawa melihat, nang kawa merasakan itu orang-orangnya aja. Orang-orangnya aja, jadi dipilih Allah jua. Kada barataan. Cuma artinya kalau dapat itu baik merasa atau kada itu barataan, tapi dengan syarat malamnya inya beribadah, itu aja syaratnya. Artinya tuh asal ada diisi ibadah pada malam Ramadan, mulai awal Ramadan sampai akhir, melihatkah kadakah. Yang penting bila inya maisi malam Ramadan dengan ibadah, dijamin urang itu dapat qadar sudah. Nah, lalu di antaranya di sini kada ada lah, kada ada dipadahakan lah di sini tanda anunya, artinya tanda-tanda orang itu dapat Lailatul Qadar. Ini urangnya pulang. Ya kan? Urangnya ada tanda waktunya. Ada ini tanda orangnya, jar guru, inya di dalam sebuah kitab, di antara tanda-tanda orang itu mendapatkan Lailatul Qadar bagi dirinya, pertama, hatinya lembut. Arti lembut tu urangnya pamarasan dan mudah manangis. Mudah manangis di sini kada panangisan nang digituk urang pingar tangis, kada. Artinya, mudah manangis di sini bila inya kaingatan di negeri akhirat, manangis. Kaingatan mati, manangis, gitu. Ya kan? Atau parayuannya dibawa baribadah, tabarungan anu manangis, inya ni marasapi lawan diri. Itu di antara pertama, hatinya lembut. Yang kedua, tanda orang itu dapat Lailatul Qadar, orang itu bertambah giat dalam beribadah. Artinya biasanya kalau tahunya nang wajib aja, yang habis Ramadan, wah, behimat inya, nang sunatnya digawi, nang wajib tu sudahnya. Nah, ini tanda behimat bertambah. Makanya ujar ulama kaidah, "Laisal aib bi lubsil jadid, walakinnal aib bi qalbin jadid." Bukannya, apanya, tidaklah dimaksud dengan hari raya itu dengan suka berpakaian-pakaian yang bagus, berpakaian yang mewah, berpakaian yang baru, walakinnal aib, tapi yang dimaksud dengan hari raya biqalbin jadid, yaitu hatinya sudah diperbaharui. Artinya asalnya dulunya kada baik, sekarang bertambah baik. Ini kenapa? Karena mendapatkan nur daripada Lailatul Qadar, malam Ramadan. Maksudnya penguliran, behimat. Giat inya, bersemangat inya dalam beribadah sehabis Ramadan. Yang ketiga, tandanya orang yang mendapatkan Lailatul Qadar, mukanya bercahaya. Nah, nih mukanya bercahaya. Nya kelihatan biar nang lain bercahaya karena lampu lain lah. Nya modelnya tuh bercahaya tuh nyaman dilihat. Nyaman banget. Nya ada. Nya ada biar orang tuh dilihat tuh meriah ada juga. Ada juga dilihat tuh nyaman, ya lah. Aku aja bila melihat sidin ini kok nyamannya ai. Asa tanang hati. Nah, tuh bisa. Ya, bisa tuh orang tuh. Artinya sebelum Ramadan, muhanya tuh jangan tuh marangut, takurihing aja beri muar. Takurihing aja beri muar, apalagi marangut. Masuk Ramadan, bersungguh-sungguh inya dalam bulan Ramadan tadi, diisinya mulai awal Ramadan sampai akhir, Allah bakahandak. Ya, dapat orang tadi Lailatul Qadar, lalu ai muhanya dirubah oleh Allah. Artinya, nang dirubah Allah tu muhanya dirubah, hatinya pun dirubah juga. Muhanya tu dirubah, maksud dirubah tu kada nang berubah, asalnya mitak jadi mancung, kada. Berubahnya hidungnya mitak, biasanya jadi mancung, kada. Maksudnya tu nyaman dilihat, enak dipandang. Nah, itu. Ya kan? Di antaranya lagi tanda orang itu mendapatkan Lailatul Qadar, tutur katanya nyaman banar, sopan orangnya. Nah, itu di antaranya tuh. Di antaranya lagi tingkah lakunya berubah menjadi baik. Asalnya tingkah lakunya kada baik menjadi baik. Nah, itu di antaranya. Banyak lagi tanda-tandanya. Cuma itu nang kebiasaan kita tamui itulah. Ya. Mudahan ya, artinya kita koreksi diri kita. Aku ni meningkat kah kada ibadah? Aku ni artinya rahatan mendengarkan zikrullah begetar kada hatiku? Begetar kada? Karena tanda orang beriman, "Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum." Ini tanda orang beriman di antaranya apabila dibacakan akan zikir atau dia diingatakan tentang Allah Ta'ala, maka bergetar hatinya. Bergetar orang beriman. Makanya kan kita bila mendengar syair memuji Rasulullah, wah, takana masuk ke dalam hati, wah, asa anu hatiku, yalah, asa menggetar. Apalagi bila keingatan dengan masalah azab, ya kan? Nah, lalu ujar ulama, bergetarnya hati seorang muslim, orang yang beriman pada ketika ia mengingat kepada Allah, itu sampai menggerakkan akan badannya. Ya, hurrika, digerakkan, badanuhu, akan badannya. Nah, oleh karena itu, kita disuruh melatih akan diri kita, hati kita, supaya hati kita ini bergetar ketika kita berzikir. Nah, zikir suruh bergerak. Itu latihannya. Hanya kalau ada aja berzikir tuh. Caranya nih, la-nya di sini, ilahanya di tengah, yalah, illallahnya apa? Ke sini. Nah, ini dilatih. Nah, supaya napa? Ini melatih kada nyaman hati ini meumpati. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wah, itu nang bila baacap makin, wah, lebih iman. Ada nang bahindik ini lagi. Yalah. Ini kenapa? Ini gerakan daripada hatinya. Hatinya yang bergerak, hatinya yang bergetar. Kenapa? Karena hatinya menyesuaikan dengan zikir. Mendengar zikir Allah, mengingat kepada Allah, nih hati ini nah asa kaya apakah? Nah, timbul hati bergetar, awak bergerak soranganan, lalu merasakan tentang kekuasaan Allah. Allah hidup, Allah nang begawi, Allah nang bekerja, Allah nang ini, ini, ini berataan. Buktinya, aku hidup, aku bergerak, aku bersuara, semua pertolongan Allah. Lalu mata dipajamakan, apa hikmahnya? Memadahakan kita kada ada waktu berzikir itu. Nang ada itu hanya Allah. Macam mana bepajam? Urang mata bepajam itu kada melihat. Ya lah. Bukti artinya apa, tanda kada melihat itu bukti bahwasanya kita kada ada. Itu kan. Nah, asalnya kita ni kada ada, nah, nang ada tu siapa? Allah aja. Nah, ya bergerak. Nah, buktinya Allah ada, awak bergerak, muntung bersuara, hati bergetar. Itu buktinya. Lalu kena sudah tuntung dibuka dengan Sayyidina Muhammad, buka mata. Kenapa dibuka mata? Dicungulakan melihat, nang dilihat ini adalah jasadnya, asal mula jasad makhluk itu daripada nur Nabi Muhammad. Dan nur Nabi Muhammad kelihatan. Ini kita ni kan lain aku jua, nang ada ni apa? Nur dari Nabi, nur apa, daripada nur Nabi Muhammad. Nah, itu orang nang, nah, bila dapat Lailatul Qadar, insya Allah hati ini lembut. Insya Allah. Bila kada dapat Lailatul Qadar, itu kebalikannya. Nah, tapi mudahan kita ya kalau lah, mudah-mudahan dapat. Itu di antara tanda-tandanya. Ada mendengar syair, paham kada paham, cuma asa nyaman, timbul menangis. Kenapa? Kaingatan Rasulullah. Ya kada? Kaingatan, apalagi paham, apalagi bagaimana perjuangan Rasulullah. Nah, ini, ya kada? Kan sidin memperjuangkan kita bukan hanya di dalam dunia, tapi sampai ke negeri akhirat. Bahkan syair berkata, محمد قال يا ربي سؤالي أمة بعدي. محمد قال يا ربي سؤالي أمة بعدي. Rasulullah berkata kepada Allah, berucap kepada Allah, "Su'ali, ya Allah, meminta ummati ba'di, umat ulun, umat ulun." Ya kan? Apa ujar Nabi? وسلمهم من الذنب وسمعهم من الذنب وغفر ذنوب الله. Ya Allah, dengarkan. Dengarakan, ya Allah. Ulun meminta kepada pian, dzunubu ghafrun, ampuniakan dosa mereka. Dosa umat ulun ampuni, padahal Rasulullah kada pernah bertemu dengan kita. Rasulullah kada pernah melihat kita. Cuma sebelum kita lahir, Rasulullah sudah berucap, "Su'ali min ummati ba'di." Ya Allah, ampuni dosa umat ulun. Mudahan kita termasuk. Nah, ini mengganang nintu, "Ya Allah, baikannya pian ya Rasulullah, baikannya pian Rasulullah." Hati ini timbul bergetar. Nah, tangis, ya lah. Mudahan ya lah, mudah-mudahan kita kada masuk tuh. Nah, itu di antara tanda-tanda orang yang mendapatkan Lailatul Qadar. Kalau harinya, waktunya, yaitu bila malam itu kada panas dan kada dingin malamnya, ya kan? Malam ini 28, besok 29, amun kada haraya, ya lah. Mun haraya hari Arba, malam ini terakhir. Iyalah, amun haraya hari Kamis, malam isuk terakhir, ya lah, terakhir tarawih nih, mudahan panjang umur kita. Allah. Nah, kita insyaallah malam isuk lah betamat kira. Ya lah, malam isuk lah, juz ke-9 lah. Nah, juz ke-9, insyaallah malam isuk kita betamat. Dan tarawih kita insyaallah langsung diijazahakan. Ijazah Al-Quran. Ya, siapa handak turun, nang kada apa, mana ada jadi ijazahakan. Iyalah, jadi kita ijazah supaya apa? Artinya kita rahatan membaca Quran itu karena ada berhubung sanad kita dengan Rasulullah. Jadi ibarat ada hubungan tu takuat, ibarat maingatakan lawan Nabi tu, apa jar urang, takuat tu maingatakan daripada nang kada ada hubungan lalu. Insyaallah, jadi kelihatan baca Quran itu, nah, kena ingatakan Rasulullah. Oh, kaya ini Rasulullah baca Quran. Ya, kena insyaallah malam isuk dan panjang umur gitu ya lah. Udah tarawih. Jadi malam ini 29 lah. Juznya kada malam ini, juznya nang 29. Jadi kena bacaan ya Qurannya terus kita hanyar kena buat duha, nang melewat duha tentu kita kena berdarau. Kalau buat mulai Allah jua, cuma melewat duha bermula duha kayak biasa. Untuk qul huwallah kena berdarau kita baca, ya kan? Qul huwallah, ya, Fatihah, Fatihah apa? Nang baca apa nang biasa lah. Apa nang tamat tatahan ya lah, artinya urang batamat nih. Nah, kita alam tarakai itu jangan kata tarakai ya. Ya, ini bahari, mana, Pak? Apa? Ngarannya tuh, ini kena duduk. Coba, Pak. Balakatan lah. Mun urang wahini kakanakan kada paham inya bila mun bahari, oh, balakatan hintalu, oh, batinggi haja lah. Bila sampai, "Alam tara kai," tuh kuenya. Dasar rakai banar itu. Iya, iya. Bila sampai alam tarakai. Urang bahari ini pada mananya lain itu, kada cuma urang bahari itu. Ambil tapaul. Bahasa kita tarakai itu hancur. Sudah nang ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Oh, berebut. Nang membaca ni handak ai berebut, cuma kada kawa. Nang membaca ni handak berebut, cuma kada kawa. Kenapa? Mun kan berebut siapa membacakan? Nah, itu pulang. Iya. Lakatan dah, mun talu ya. Anu, jar urang bahari, barokah Quran, lakatan tu kena belikit. Biar ada berkah Quran belikit jua ai. Artinya mudahan belikit Quran tu nang kaya lakatan jua. Wajib lah. Behintalu aja, mudahan bagus jua kaya hintalu dikatujui urang. Nah, urang bahari apa. Kena mudahan banyak umur esok kita ya lah, malam esok. Diijazahkan. ويندب أن يجتهد الشخص في يومها كما يجتهد في ليلتها. Dan bersungguh-sungguh, ya, dan disempatkan bahwa bersungguh-sungguh seseorang pada siangnya sebagaimana bersungguh-sungguh pada malamnya. Nah, ini perlu disunatkan lah, disunatakan. ويندب, dan disunatkan bahwa bersungguh-sungguh ia akan seseorang tadi pada siangnya, siang nang Lailatul Qadar tadi, amun malihat. Arti bersungguh-sungguh apa? Beribadah siang itu diisi dengan ibadah. Sebagaimana ia bersungguh-sungguh pada malam harinya. Nah, itu tandanya. Nah, ya. وهي عند الشافعي رضي الله عنه منحصرة في العشر الآخر من رمضان، لكن ليالي الوتر أرجاها. Dan Lailatul Qadar di sisi Imam Syafi'i, artinya Imam Syafi'i berpendapat, radhiyallahu anhu, terhingga pada 10 yang akhir di bulan Ramadan. Ini ujar Imam Syafi'i, Lailatul Qadar itu turun di 10 nang akhir, ujar sidin. Tetapi pada malam-malam yang ganjil itu lebih diharapakan. Nah, cuma nang kabanyakannya di kebiasaan, ujar sidin, nang turun itu di malam nang ganjil. Berarti malam nang kada ganjil pang mula turun, mau ai lah. Mau aja, iya kan? Atau variannya kada 10 nang akhir, mau kah? Mau aja juga. Karena di sini terhingga, arti terhingga itu kebiasaan. Kebiasaan turun Lailatul Qadar itu di 10 yang akhir di bulan Ramadan. Nah, kita ini di 10 akhir, pokoknya parak lumus sudah. Nah, ini kesempatan kita berapa hari, berapa malam ada lagi lah. Dua lagi hitungannya, insya Allah. Nah, habis Ramadan kada ada lagi tarawih. Mun witir alhamdulillah ada aja. Tarawih kada ada. Ya kan? Nang ibadah ibarat nang kaya tahajud bilang awam di luar Ramadan. Kenapa? Karena kalau di dalam Ramadan itu insya Allah asal urangnya bujur-bujur haja, insya Allah kawa tagawi tahajud. Kenapa? Salajur basahur. Ya kan? Nah, kalau di luar Ramadan kita handak batahajud, asa anu ni modelnya. Mun kada beristilah, takana orangnya panakutan. Panakutan. Maka dengar kisah aja, Pak, ada orang matian, mudahan pulang maginnya. Kalau dua nih, iya. Nah, itu. Artinya bulan Ramadan ini ya, alhamdulillah ibarat ibadah tuh dipermudah. Tahajud alhamdulillah sambil jam 4 masuk tahajud. Pokoknya sebelum urang bangun subuh masih masuk tahajud. Masih. Kenapa? Karena tahajud itu di waktu malam. Kalau sudah timbul fajar, kada tahajud lagi, sunat fajar gitu. Nah, itu. Jadi jam 4 tuh masih sempat. Jam 4 lewat 5 menit masih sempat. Nah, ya kan? Ya, bangun setengah 4, bemasak sudah malam tadi. Artinya sudah imbah anu tuh nang sisa bakas buka ada aja masih dipanasi, menjarang banyu, jarang iwak mahadang panas, sawat aja maangkat. Ya kan? Satu dua rakaat. Aduh, sama banyak-banyak pian tahajud dua rakaat aja gin. Ih, Nah, Allahu Akbar. Napa ayatnya? Ayatnya bila hafal Qul ya lawan Qul huwallah. Bila kada hafal ayatnya Qul ya, arti kada hafal tu hafal aja pang, cuma kawa tapuntal. Karena Qul ya ini dia lamun kada itih, ya lah, itu bisa sasat. Nang hafal puluhan tahun aja bisa kada ingat. Inya Allah pang nang bagawi, lain kita. Makanya kita ni terkadang rancak ya ditagur Allah Ta'ala. Bila takana besombong-sombong, bila baagak, tagur sidin. Ya kan? Banyak. Kaya nang surah pendek-pendek tuh hafal sudah puluhan tahun maamalakan, timbul di hati, tapi kalau Allah sayang, di hati timbul nah, wah asa iya sudah aku lagunya harat. Nah, jar Allah nih, tubus nih, tapi rusuk nih, nih. Nah, jadi imam tarawih hang sabulanan jadi imam, ya lah. Mun iya sudah lagunya pina maayun-ayun. Nah, jar Allah Ta'ala, ayo ha, jangan hak yang baharat toh lah, utuh, jar sidin. Ini bahasa kita yang ini mana nih, mana teh? Iya toh. وما أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Ranai. Apa sambungannya? Kan bisa aja. Ih, witir pina baru, pina baagak-agak, jua lakun tadi kada dapat, disabihis kawat duha. Bisa. Takadang bisa jua wadduha atau sabihis. Nang dibaca wadduha, ujungnya Musa. Di mana datang Musa? Ya kan? Hanya kalau wadduha tu kurang mirip aja lawan sabihis ya lah. Kalau apa, wadduha tu, وللآخرة خير لك من الأولى. Ya lah, kalau sabihis, وللآخرة خير وأبقى. Dikit aja. Pas Allah Ta'ala manu manggawil sedikit, ingat ja sidin. Hah? Napa? Mak pina balagu banar wadduha. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Sembahyang lah. وللآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. Jangan makmum sorang nih bingung. Di mana datang Musa nih, di mana? Ha, ya. Nah, ini artinya kita tuh ya pas ada yang apa nang hafal aja dah. Iya. Ada jangan pina baagak maksudnya dah. Kan, yang tahajud napa nang hafal? Iya, ngalih kada. Sembahyang tarawih napa nang hafal? Nah, itu ngalih. Ada hafal yang Al-Fatihah, waladhdallin, amin, Allahu Akbar. Wah, dua rakaat. Berdoa. Ada hafal nang sujud terakhir kan bacaannya kan lah. Apa tuh tasbihnya tuh? Nah, ada hafal yang tuh cukup subhana rabbiyal a'la. Iya aja juga. Tuntung pada minta ampun, ya Allah, ampuni ulun, ampuni ulun, mun hafal baca apa, Sayyidul Istighfar bagus, tampung bulan Ramadan ini nah. Ya kan? Habis itu baca salawat Fatih penutup, insya Allah, nah, dosa diampuni. Ya, mudah-mudahan. Allah, Allah. Jadi tadilah menurut Imam Syafi'i, ujar sidin di 10 nang akhir. وأرجى ليالي الوتر ليلة الحادي أو الثالث والعشرين، والراجح أنها تلزم ليلة بعينها فلا تنتقل عنها، وقيل إنها منتقلة. ثقيلة. واختار النووي في المجموع والفتاوى القول بأنها منتقلة. Artinya, ujar sidin, dan sepaling diharap malam-malam yang ganjil, yaitu malam 21 atau malam 23. Nah, itu nang kebanyakan kebiasaan. Dan qaul yang rajih, arti rajih ni qaul nang dimenangakan, ya, qaul urang nang kuat, nah. Bahwasanya ia pada malam yang tertentu maka tidak berpindah-pindah. Dan pada qaul yang lain, tapi qaul ini perkataan ulama. Jadi ada pada berpendapat malamnya tertentu kada berpindah-pindah. Jadi nang sidin ni nang berucap ini malam ni malam 21, 23, 21, 23, 21, 23. Ya, ini nang sidin manamui nih. Dan pada qaul yang lain bahwasanya Lailatul Qadar itu berpindah-pindah. Nah, ada jua madahakan Lailatul Qadar itu berpindah-pindah. Ada mesti 21, 23, bisa aja 25, bisa aja apa, 27, bisa jua di awal. Nah, ini kada menentu. Dan memilih oleh Imam Nawawi di dalam kitab Majmu' dan kitab Fatawa akan qaul yang mengatakan berpindah-pindah. Nah, lalu ujar Imam Nawawi, sidin memilihakan, ujar sidin nang lebih afdal, apa, lebih afsahnya, nang kebanyakannya Lailatul Qadar itu turun berpindah-pindah. Artinya kada menetap, kada berpindah-pindah. وعلى القول بأنها منتقلة جرى الصوفية وذكروا لذلك ضابطا، وقد نظمه بعضهم بقوله: وإنا جميعا إن نصم يوم جمعة، ففي تاسع العشرين خذ ليلة القدر، وإن كان يوم السبت أول صومنا، ف21 أعتمده بلا عذر، وإن هل يوم الصوم في ليل الأحد، ففي سابع العشرين ما رمت فاستقر، وإن هل بالاثنين فاعلم بأنه يوافيك نيل الحسن في تاسع العشر، ويوم إن بدا الشهر فاعتمد على خامس العشرين تحظى بها قدري، وفي الأربعاء إن هل يا من يرومها، فدونك فاطلب وصلها سابع العشر، ويوم الخميس إن بدا الشهر فاجتهد، توافيك بعد العشر في ليلة الوتر. Nah, itu syair lah. Ini syair nazam tu syair. Jadi dikumpulakan sidin dalam satu syair. Ini urang bahari itu pakai jua syair-syair. Jadi mun diulah jadi syair, bait syair. Dan pada suatu qaul bahwasanya Lailatul Qadar itu berpindah-pindah atas menjalani ahli sufi. Artinya setiap buat ahli sufi ini lain-lain turunnya. Dan menyebut mereka bagi yang demikian itu akan satu padoman, yaitu catatan, dan menyusun syair, itu syair lah, anunya, tulisnya nyata. Sebagian mereka itu sebagaimana syair yang tersebut di atas, ini disimpulakan. Adapun kesimpulan syair yang tersebut adalah, pertama, apabila awal puasa Ramadan hari Jumat, maka Lailatul Qadar malam 29. Nang kadua, apabila awal puasa Ramadan hari Sabtu, maka Lailatul Qadar malam ke-21. Yang ketiga, apabila awal puasa Ramadan hari Ahad, Minggu, itu lah, maka Lailatul Qadarnya malam 27. Yang keempat, apabila awal puasa Ramadan hari Isnin, arti hari Senin, maka Lailatul Qadar malam 29. Kita malam apa semalam? Hari apa? Selasa lah. Senin 29 deh. Apabila puasa Ramadan hari Selasa, maka Lailatul Qadar malam 25. Nah, lipat sudah. Cuma kada tahu ya kalau lah. 25 aja. Ya, aku kada merasa apa tuh, lagi 29. Apabila awal puasa Ramadan hari Arba, Rabu, maka Lailatul Qadar malam 27 pulang. Nah, 28 kada. 27. Apabila awal puasa Ramadan hari Kamis, maka Lailatul Qadar malam ka-21 atau 23. Nah, ya. Artinya, ini nang kebiasaan para wali dapat kebiasaan. Cuma jangan dikatakan kita mulai hari Selasa hidup 25 dapat pasti kah? Belum tentu jua. Cuma kada boleh mendustakan sidin. Kenapa? Karena sidin melihat, merasakan selama sidin hidup, sidin merasakan hidup itu terus nang dapat. Ada kita ni ngaran picak, kada melihat, ya lah. Jangan berbisa-bisa. Aku jar 25 tadi kada dapat, dustainya ya. Ah, jangan kita kawatulan. Jangan. Bisa aja kita kada dipilih Allah mendapatakan nang marasa, tapi dapat dengan kada karasaan. Nah, bisa aja tuh. Nah, itu. Ya, mudahan kalau, nah, habis tamat lah, alhamdulillah. Nah, dimulai menyusun risalah ini hari Arba, 23 Ramadan 1405 Hijriah, selesai menyusun risalah ini pada hari Arba jua, 30 Ramadan. Nah, ini sama lah, di hari Arba, hari Arba. Tahun 1405 Hijriah di kota kelahiran penyusun, yaitu kota Amuntai. Nah, sini urang Amuntai. Urang Amuntai, ya kan. Semoga risalah ini bermanfaat bagi penyusun dan bagi kaum muslimin dan muslimat. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, faidatun, ya, sedikit bacakan lah, dikit lagi lah. Faidah artinya ada amalan dari sidin. Barang siapa mempunyai hajat dunia atau akhirat atau keduanya, kemudian membaca amalan yang tersebut di bawah ini selama 7 hari atau 7 malam berturut-turut. Nah, mudahan kita kawa lah, mudah-mudahan di kitabnya aja sudah, jadi insya Allah kelihatan. 7 hari atau 7 malam ya sidin berturut-turut. Insya Allah dikabulkan oleh Allah akan hajatnya. Tuhan ya Allah mengabulkan dengan barokah amalan ini. Yang pertama dibaca lafzul jalalah, yaitu lafaz Allah. Kada banyak, ada 5.000 kali. Banyak. Oh, banyak. Allah, Allah, ya lah. Allah, Allah, Allah. Oh, ada seharian kan tuntung. Allah, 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 sampai pajam mata. Allah, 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 Allah. Ah, di mana haja boleh membacanya. Asal jangan dalam WC. Mun mata betakai, jangan. Nah, ini lafaz Allah 5.000 kali. Kemudian nang kedua, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal ahwali muqtahimi. Sebanyak 1.001 kali di Burdah. Kemudian yang ketiga, disunnahkan, apa, disuruh bacanya Suratul Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," ila akhir. Itu tulisannya ila akhir lah. Alif lam kha itu bacanya ila akhir, bacanya singkatan. 41 kali. Nah, tiga aja. Tiga aja. Pertama lafaz Allah 5.000 kali. Kemudian huwal habib, apa? Ya, huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli kali. Hanyar dibaca inna anzalna sampai wal fajarnya tahabis, jangan inna anzalnanya haja. Ini surah Qadar aja, tulisannya inna anzalnahu fi lailatul qadar, itu haja. Yalah, jadi bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar, ini sampai habis. Berapa kali? 41 kali. Nah, kemudian membaca akan doa yang tersebut ini tiga kali. Doanya, Allahumma inni as'aluka nadratan min nadratika wa rahmatan min rahmatik wa atiyatan min atayaka latifati warzuqni min fadlika wakfini syarri khalqik wahfaz alayya dinal Islam wasma' du'ai wa ajjil ijabati wa qdi hajati wa hassil murada wa afini wa attakhidhuka ya ilahi mafza'an malja'an arfa'u ilaika hajati wa matalibi wa syakwaya wa ubdi ilaika durri wa ufawwidu ilaika amri wa munajati wa a'tamidu alaika fi jami'i umuri wa halati, unzur ilaina bi'ainika allati la tanam wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Tiga kali dibaca. Lalu jar sidin perhatian, apabila tidak sanggup mengamalkan dalam 7 hari, maka 3 hari atau sekurang-kurangnya sehari. Dan yakinlah akan dikabulkan, dan kalau diamalkan pada malam 10 yang akhir pada bulan Ramadan adalah sangat baik untuk menjaga malam Lailatul Qadar. Bila kada kawa 7 hari, 3 hari. Bila kada kawa 3 hari, sehari barang. Mudah-mudahan, ya lah. Mudah-mudahan. Cuma kita jangan langsung banggapan berapa? 5.000 kali, Allah. Berapa? 1.001. Oh, Allah. Banyaknya. Kada sanggup ulun. Ya, jangan langsung kayak itu. Coba dulu amalkan mudah-mudahan. Barang ai siapa sanggup sehari. Ayo sanggup 2.000, alhamdulillah. 100 aja pang sanggup aja dulu. Jadi itu jangan adanya ya dimaksimalkan ya siapa sanggup. Yang penting ada dulu kita mengamalkan, mudahan ya lah. Mudah-mudahan diberi petunjuk dan hidayah oleh Allah Ta'ala, kita kawa mengamalkan. Nah, ini habis dah, alhamdulillah tamat. 2 hari lagi. Jadi esok kena kita membaca fadilat hari raya pulang. Bacakan kitabnya Fadilat Hari Raya lawan tata cara sembahyang hari raya. Bujur ya, pas sudah rancak saban tahun sembahyang yang banyak kada ingat. Iyalah. Niatnya nang apa, angkat takbirnya kaya apa, iyalah. Jangankan pian makmum, imam gin bisa kada ingat. Saka sembahyang Jumat. Iya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jurang. Takbirnya mana? Ah, ini kena ya lah, insyaallah dan umur kita esok kena sambung. Wallahu a'lam bishawab, wa salamun ala Haji Muhammad Syukri. Pangarangnya Haji Muhammad Syukri. Alhamdulillah, tamat. Sudah beijazah semalam lawan sidin lah. Nah, tinggal diamalakan. Nah, bacakan sudah ijazah, sudah macam-macam hubung lawan sidin. Artinya beguru dah lawan sidin. Ini kada betah lagi tah. Mudahan berkah kita mudah-mudahan nah hidup kita. Nah, yang sini yang dapat ulun bacakan, salah dan khilaf ulun minta maaf, meminta halal, meminta ridha lawan pian barataan. Mudah-mudahan apa nang ulun bacakan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita dan keluarga kita dan jiran kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita barataan dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki yang halal penuh berkah, dan mudah-mudahan kita barataan mati. alaihi wa alihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di hadha tafarruqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.